When Yankee Yank says, Di train come and a beg unu, please, come move unu vehicle. Aye, we have an emergency. Play mi riddim again, bredda. Catch back di riddim. 'Cause MC a talk tonight, a perform, we a perform, bro. Yuh know seh a bare vibes a reach mi fi night, mi haffi go so forward back and so fi represent fi dis year. Summer inna mi place. Nah sell out, bredda. But see, inna life still. So, mi seh mi haffi stay focused. Focus in life. Focus to di beat, 'cause di cards dem right. Mi a hunt fi mi rights, 'cause peas want rice. Dem a try stop mi food, Lord Jesus Christ. Hey. And right now, mi fed up, yuh know, 'cause mi nuh know where in life mi a go end up, yuh know. I coulda Freeport or Spanish Town. Mi nah go beg fi get mi food, 'cause man a nuh clown today. Forget about yesterday. Now I try to and say,